Azul, azul fell-awen s umata, kunwi d kunemti i yuɣen tanumi akka tettwalim Tamaziɣt Musawi, ansuf yes-wen ɣer ccbaḥa n wawal d yidles amaziɣ. Tazwara ad awen-d-iniɣ tanemmirt akk s kra n win d tin i d-isteqsan fell-i, ma d agella ḥliɣ. Ad awen-d-iniɣ cwiya cwiya kan, attan tawla trebbed tesrusu. Ttḥadaret iman-nwen, atan yella un virus, il y a un virus. Yewɛer lehlak, yewɛer mi ara terẓeḍ irkelli. Ssarameɣ-awen irkelli lehna, ḥellu, awer tḥassem, awer txaṣṣem. Ad awen-d-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas. Ɛeddaɣ-d justement, xedmeɣ-d deg ciṭuḥ n wafud i wakken ad awen-d-ḥkuɣ neɣ ad awen-d-alseɣ tamacahut s wazal-is tcudd ɣer ddunit, ddunit am leɣrur. Ddunit yeswehmen irkul imdanen, ttazzalen akk deffir-s, tettun belli ddunit d lfani. Dqiqa, ad d-yaweḍ lajel-ik, ad truḥ, d acu i yellan deg umdan, ata dqiqa. Teṭṭef-iyi tawla kan, ur zmireɣ ara akk ad beddeɣ, difficilement i d-qeɛdeɣ iman-iw. Ddut-d yid-i ad awen-d-ḥkuɣ neɣ ad awen-d-alseɣ yiwet n teqsiṭ neɣ yiwet n temɛayt tameẓyant maḍi, d acu s waṭas n wazal. Qqaren-d zik-nni tella yiwet n teqcict tecbeḥ mliḥ. Aggur deg igenni, nettat di lqaɛa. Tehhuski, tfulki, tebbaḥ nezzeh. Surfet-iyi. Tecbeḥ d ayen kan. Iwala-tt yiwen ilemẓi icbeḥ di ṣṣifa, yesɛa tadrimt, yesɛa akka tazmert, akken tt-iwala ɣlint-d wallen-is. Yewweḍ-d ar baba-s, yenna-yas: "A baba, atan bɣiɣ ad jewjeɣ." Yefreḥ baba-s, yenna-yas: "Tumert, imi tebɣiḍ a mmi ad tjewjeḍ, aql-aɣ nefreḥ nezzeh, iyya ziɣ nruḥ ad nwali taqcict-agi." Mi ruḥen akken tt-iwala baba-s, ɣlint-d wallen-is, ula d netta, teɛǧeb-as. Yenna-yas i mmi-s: "D lmuḥal ad tt-taɣeḍ keččini." Yenna-yas: "Tagi ilaq-as yiwen yessen di ddunit, yesɛa tazmert, yesɛa tirmit, l'expérience." Yennuɣ netta d mmi-s, msawaḍen ɣer ljuj. Asmi wwḍen ɣer ljuj, yenna-yas ljuj: "Awit-iyi-d ziɣ taqcict-agi, ad ḥekmeɣ gar-awen anwa ara tt-yawin neɣ anwa ara tt-yaɣen." Akken tt-iwala ljuj-nni yennebhat, yenna-yas: "Awa d lmuḥal." Yenna-yas: "Taqcict-agi ilaq-as yiwen yeṭṭfen amkan lɛali di tmetti, d nekk i ilaq ad tt-awiɣ." Awah, mačči akka i ilaq ad teḍru. Msawaḍen ɣer uselway n tmurt-nni neɣ ɣer ugellid n tmurt-nni. Asmi tt-iwala, uqbel ad tt-iwali ugellid-nni, yenna-yas: "Awit-iyi-d taqcict-agi, ad wen-d-iniɣ anwa ara tt-yaɣen deg-wen." Akken tt-iwala ugellid-nni, ffɣent-d wallen-is ula d netta, yenna-yas: "D awezɣi, d lmuḥal, taqcict-agi d nekk i s-ilaqen. Tecbeḥ mliḥ, ilaq-as yiwen yesɛa mliḥ, mliḥ afud di tmurt, yesɛa awal, yesɛa azal." Rran-d leɛnaya i teqcict-nni, nnan-as: "Amek, anwa i tebɣiḍ ad taɣeḍ deg-neɣ?" Tenna-yas: "Iyya ad awen-iniɣ." Tenna-yas: "Tebɛet-iyi-d sdeffir, azzlet deffir-i, win ay d-ileḥqen d amezwaru, d win ara qebleɣ, d win ara aɣeɣ." Xedmen akken i ttazzalen irkul deffir-s, taqcict-nni tettazzal, nutni ttazzalen irkul deffir-s. Tella yiwet n tesraft, wwḍen-d ar din, ɣlin irkul, tuɣal tettaḍsa teqcict-nni. Tenna-yas: "Nekkini d ddunit." Tenna-yas: "Akka i wen-tettkellix ddunit, tettazzalem deffir-i, yiwen ur yi-d-iqeṭṭeɛ, taggara irkelli, taggara-nwen irkelli, d tasraft neɣ d aẓekka, ad tegnem deg-s." Nerwa tazzla, nerwa leḥmeq, meɛna nettu belli dqiqa ad d-yaweḍ lajel-ik. S yiwet tardast n lekfen, merkan deg-s lefɛayel-nneɣ ara nawi yid-neɣ. Aṭas i tettɣurru ddunit, ssarameɣ tamsirt-agi ad tili d aduqqes i kra n win d tin yettazzalen deffir n ddunit, yettu belli dqiqa yezmer ad d-yenṭeg leɛmer-ik, ur texdimeḍ cay. Acḥal n lecɣal i tesɛiḍ, acḥal azzel, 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 tettuḍ belli dqiqa yezmer ad tḥebseḍ, ur tessawḍeḍ ara akk lecɣal-nni. Xemmem kan ciṭuḥ i wannect-agi, yessexlaɛ yak. Dagi ad teẓreḍ belli ddunit d lfani, ddunit d ddunit kan, ur telli d ayen nniḍen. Nɛedda-d d aɛeddi, iɛedda-d yenna-d. Ad aɣ-iǧǧ Rebbi seg wid d-yennan ayen lɛali ɣ-ttaddren, muddren-aɣ-d sya d asawen ɣ-ttaddren deg wayen lɛali. Syagi si taddart iwaqquren tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi, ttḥadaret iman-nwen, ar tufat ma yebɣa bab n igenwan. Ma yella teɛǧeb-awen tvidyut, ur tt-yettɣellut ara, tekkim ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-tt am yal tikkelt i wakken ad d-beɛzeq ccbaḥa n wawal amaziɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ssarameɣ-awen sser d liser, ar tufat ma yebɣa bab n igenwan.